aliachwa na mume wake na akaachia vijana na wasichana, na aka make sure kwamba watoto hawa wamesoma mpaka wakaweza kuwa watu wa maana katika serikali ya Kenya na hata serikali ya South Africa. Yeye mwenyewe ni shujaa anapolala hapa. Huyu mama ndiye mama aliyemhubiria mume wangu neno la kwanza la Kiadventista, mume wangu akaweza kuwa Mwadventista. Kwa hivyo ni mama ambaye ni familia ambayo they are very close to my heart. Hata mume wangu alihuzunika sana, napenda Mama Miriam sana. Na familia hii ya Mama Miriam pale amezaliwa, hapo tunajuana sana na tunapendana zaidi. I remember your cousin when he died in Kibwezi. I'm the one who picked him with our car from when I was working in Action Aid, nikampeleka mpaka Chiromo, Nairobi, na nikabeba tena tukaenda mazishi Mbooni. That time nilikuwa hatujaanza kufanya kazi na wewe, bado nilikuwa nafanya kazi na shirika la Action Aid. Yangu nikisema nitasema mengi, lakini ni pole sana Manzo. Manzo alipenda mama yake sana sana. Hata wakati alikuwa anamnunulia gari ya Mercedes, alikuwa anapitisha kwangu, nitoke nje tu nione ile gari anapelekea Miriam nyumbani. Hiyo, I mean, yani, kama kuna kitu yochote, all the round about Manzo was surrounded by his mother. The other person ambao Manzo huongea juu yake ni Catherine, mke wake. Hao wamama wawili Manzo anawapenda sana. Mama amelala Manzo, jua kwamba Catherine ndiye anosũvĩa ngoo ya mwana ũsu, nũndũ nĩwatiwa nĩ a very important person in his life. And Senator, nasye kana Miriam nĩ ngũmbaũ. Ũmbwa nĩwadilie naku wamina sukulu, watw'ĩka mũndũ wa maana Kenya. Nũndũ ũkũmbaũ ũla wĩ Manzo. Manzo si mtu wa kuchezea hivi hivi. Ni kweli vile party leader amesema kwamba yeye huwa hana kuogopa. Manzo, we love you, you are our senator. Pole, we are with you, na tumekuja kuweza kusema pole na hawa wengine. My pastors here, kama wakati kwa bunge mnaniona nikiwa na tabia nzuri, manake sijawahi kuwa na mbaya. Hawa wachungaji ndio ambao wamenilea, wengi wao ambao wamekaa hapa ndio wamenilea katika maisha yangu ya kiroho, and I really want to thank you. Thank you everybody ambao mmekuja hapa. Mungu awabariki. Hapa ndũkanzuie vanivo, voluntarily by force, na isyo. Thank you so much and God bless you. Na andũ ma Makueni, tumanye kana serikali yetu ni Makueni. Serikali ile ingine wachaneni nayo. Hadi tuende kwa serikali, hapana. Our government is Makueni, our president is Mutula here in Makueni. Support Mutula to work kwa sababu serikali yetu ni hapa. Mnaelewa? Hii mambo ingine tuachane nao. Serikali witũ wĩva, ona kũyoketwa status ũikũnengwa mũsele na ngili ya kwĩnũka. Nothing else. Thank you. Thank you, Mama Rose. In the interest of time, tafadhali waheshimiwa, just briefly, if you don't mind. Thank you. Thank you, thank you, Mheshimiwa Susan. Kwa familia ya the Manzos, gavana wa Makueni, seneta wa Kitui, wajumbe wenzangu na familia yote ambayo tumetembelea hapa. Jina langu naitwa Joshua Mwalyo. Mimi ndiye MP wa Masinga constituency huko mbele ya Yatta. Na tumekuja hapa kuja kufariji familia hii ambayo wameachwa na mama yao, kwa sababu Maanzo alikuja kunifariji wakati niliachwa na mama yangu. Kwa hivyo mimi nilikuwa na deni ya kulipa, na vile vile katika mbunge sisi huomba katika Wednesday prayer breakfast, na Maanzo ndio mwenyekiti wa upande wa Senate, alafu tuna mwenyekiti wa upande wa Assembly, ya National Assembly, na mimi ndio whip. Mimi ndio naambia wajumbe leo ni Wednesday, twende tukaombe. Kwa hivyo walinituma na pole zao nije hapa siku hii ya leo niambie familia hiyo poleni sana, kwa sababu mumeachwa na mama yenu, na wakasema kwamba wanawaombea amani ya Mungu idumu katika boma hii. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Mimi sina maneno mingi, nataka hata mimi niondoke saa hii, gari yangu imekata nati tatu ya miguu, nataka nipitie Wote nitengenezewe. Bwana awabariki sana na mukae na amani. Thank you very much. Thank you. Nakwa kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Patrick Makau King'ola. Ninyie MP wa Mavoko. Na nũkie va kwete ũkiakisyo wakwa kwa Manzo nĩ ũndũ wa inyake. Ndiasya Manzo nĩ mũnyanyawa. Twĩthĩtwe twĩ nake, nĩwandetheeisye ũthikĩa ĩthe yakwa, my brother, nakwa nooka ũmũthikĩĩsya ngoo wake. Na yu mũnthĩ ũũ Manzo, welcome to one parenthood. Nakwa inyakwa no ũtialĩte. Kwoou nĩenda kwĩa andũ ma Makueni, poleni sana kwa niaba yangu na familia yangu na watu wa Mavoko. Na ndimwĩa andũ ma Makueni, thank you very much. Ĩvinda yĩĩ mũnekie tenyu, mwakwata gavana wa nguvu, Gavana Mutula Junior, mwakwata Senator Kinene, Manzo apasua kũpasua, ona ve ũkũta nũlikaa vau. Na ĩndĩ woman rep nũsu, nĩenda ũmũtũngĩa mũvea. And I know, ũndũ maasya, to support Governor Mutula na Senator, nĩ kana Makueni ĩtw'ĩke serikali yenyu. Tũisisya kũya ĩũlũ, wĩthe ve o ũndũ. Kya mwiso, Manzo, you're my friend for a long time. Nĩnoona the Muias from Kalama. Nĩnoona my friend, Kowathi. Kowathi, ndio wĩsĩ keka Ngai ndakĩka moko kĩluma kĩtha kyatw'ĩkie mũsumeno. Nĩasya, nĩnaete ũkiakisyo wakwa kwa nzĩa nzeo, na ĩndĩ andũ ma Makueni tiwai nesa, poleni sana, asante sana. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Nĩtwa Paul Mũsyĩmi wa Nzengũ, nĩ mũmbunge wa Mwingi North. Ndĩsĩ ala mesĩ Mwingi North vaa nĩmeana ata, lakini Mwingi North ĩvakanĩte na kaunti sya Meru na Embu. Kwoou ninyie nĩ mwiso upande ũya. Nendaa kwosa mwanya nete pole syakwa kwa family ya Manzo na atũi nũndũ wa ũtiwa nĩ nyinya wenyu, syakwa ta nyie mwene na family yakwa na sya andũ ma Mwingi North. Nĩ pole mũno Manzo nũndũ wa ũtiwa nĩ inya waku. Nĩnaelewa ĩla noonaa wĩ mũuu, ũuu ũsu vala wumĩte, ũũ ũla wĩthĩaa naw'o, nĩnaelewa vala wumĩte, na kĩveti kĩĩ nĩkyathũmũa, Ngai akie aseo vala kĩeseũvesye. Nĩtũngĩe mũvea pastor nũndũ wa ndeto ila watũtavya. Ve kĩndũ kĩmwe watũtavya kya maana mũno, atĩ twataanĩsya vaa ĩũlũ wa nthĩ, aĩ tũikakomana ĩngĩ, na twakomana tũka erase your memory, wĩthĩwa ndũlilikana mũkau na ndũlilikana syana syaku. Nĩ kĩndũ kya maana mũno kwĩkala vaa ĩũlũ wa nthĩ ũlilikene kĩu. Kwoou ĩvinda yonthe ĩla wekala vaa ĩũlũ wa nthĩ, zingatia mũno kwĩkala na andũ nesa, nĩkwĩthĩa mwataanĩsya mũikakomana ĩngĩ. Mwĩai amwathime mũno, asanteni. Asante. Nakwa nĩtawa Mheshimiwa Stephen Mule, Mheshimiwa wa Matungulu, kuma Masakũ. Nendaete pole syakwa syĩ mwanya kwa Manzo na family ya Manzo na sya andũ ma Matungulu. Ĩla twanyuvaa Mutula senator ya mbee, naĩ na Manzo kũu Makueni na natiwa ĩ my sister. Na Manzo aũngama nakwa mũvaka twaumaasya my sister. Na nasya, no lasima tũke umaasya mwaitũ, na tũete pole sitũ, na pole sya andũ ma Matungulu. Mheshimiwa Manzo, nĩtũmĩtwe pole nĩ Mheshimiwa Engineer, Mheshimiwa CNN, tũũkaa nake, lakini wesa ĩthĩa ve vandũ wakwatana. Mheshimiwa Mutuse tũũkaa nake, na aselewa, nĩwatũma pole syake. Mheshimiwa Governor, former Senator Kang'ata, kuma kũya Murang'a, nĩwatũma pole syake, wangũnĩa simũ tũkĩte na ambĩa nĩkwĩ pole mũno. Kwoou kwa andũ ma Makueni na mbaa Manzo, ĩyũmĩĩsyei, tũmũnengana mboyanĩ, na ĩtwĩthwa twĩsĩ Ngai nũkũmũnenga mũuo ĩvinda yĩĩ ya kĩĩo na kĩmeto. Acha niseme tu jambo moja. Mimi ndiye mbunge ambaye anataka kubadilisha katiba, tuhakikishe ya kwamba CDF imewekwa kwa katiba. Nataka kuhakikishia MCAs hapa, hata hiyo amendment tutaweka Ward Development Fund. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, na najua wabunge tuko wengi, wale tutasupport hiyo, kwa sababu tunahitaji watoto wasome. Ya pili, kama jamii tutasimama na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka mahali yuko, na hatubanduki na hatuendi mahali. Na wale wanafikiria kuna kiongozi mwingine ako hapa Ukambani, wasahau na wakae kimya. Kiongozi wa Wakamba anaitwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Maeke ũtũkũnĩa kelele. Ameyĩvanga. Mwĩai amũathime na imwĩka nesa. We, Mwĩai nĩ mũseo, na mavinda onthe twĩ ngũsĩ ona twĩ kĩĩonĩ. Mũsyĩ wa Manso, local na international, ĩkanisa yitũ ya SDA, na onthe ala tũkie kũomboleza kũũ ũmũnthĩ. Nĩtawa Jessica Mbalũ. Raundi yu membeta kĩtua nthenge. Ninye mũmbunge wa Kibwezi East. Nĩsakũĩtwe yĩĩ nĩyo ĩvinda ya katatũ. Ninye mũkũũ mbunge yu, nĩtwa Mama Mbunge. Ndiasya nĩmũtangĩĩe. Na katika ũtangĩĩo ũsu, now'o ũtumĩte tũkwata kĩvĩla twĩka ũndũ twatavw'a ĩ pastor. Twanewa kĩvĩla, wĩa witũ nĩ ũmũthũkũma. Na twathi mbunge, nĩtwatumie ndũũ. Tũneethĩawa na mũnene witũ, ũla yu nĩ ngavana witũ, Ngavana Mutula. Na atũea mũno. Tũneethĩawa na Manzo e mbunge ya national, na yu athi Senate. Na yu weethĩa nditavya ambunge aa, twekaa ekali andũ mũno ĩla twathi kyathĩnĩ. Ta yu neevuvĩĩa, nauma ũsemba neethĩa andũ makwa vaya nza, kũu kwĩ andũ maitũ aingĩ. Na nasya, o ũndũ twatavw'a, neũlea ũmona vaa, makalea ũmbona. Mwĩai nĩ mũseo. Pastor Masaka nĩ mũnyanyae wakwa. Nĩendete ĩkanisanĩ yake. Kũu kũka vaa, twooka kũnenganĩwa pole kwa mũsyĩ. Naw'o kwenda ũkathĩĩa ũtongoi mũseo wa Manzo na ũtongoi mũseo wa ngavana witũ. Andũ ma Kibwezi East mambĩa nĩmwĩe mũkwatĩĩe o vau, lakini ya maana tulete pole hapa. Katika bunge inya nanengae Manzo mwanya wa ũneena, manambĩtaa Madam Speaker, sir, myaka ĩsu yonthe. Na maũndũ maingĩ mwona maendee vaa, nĩnamũnengae mwanya na ndiĩthĩa kũendee nesa. Kwa hivyo, yangu ni kusema ni ukweli, katika National Assembly nĩtũendee na kwĩkĩa mwĩao ũsu, tuanka katika katiba, ndio at least CDF iweze kusaidia watu wetu. Katibanĩ ku twĩkĩe, twasye ona mwaa Manzo, mamanthĩwe o kaĩndũ, wĩthĩe mayũka kũu mayũka mate na tikiti, kana ti ũw'o? Wĩthĩe no mathi kyathĩnĩ ta ii na kũndũ kũngĩ. Katibanĩ kau twĩasya twenda kwĩkĩa affirmative action, na nyie nĩngakwatĩwa, na ũndũ no twĩsa ĩkala nthĩ tũsavi makanisa, twasye kanisa na eligible vau. Lakini ngavana nĩwĩsĩ mwĩao ũndũ iilye. Ĩla twĩsa kũputi makanisa nesa, whether you have a system, I think we'll have something to say about. Mwĩai amwĩke nesa, nĩsĩ nĩmũnoie. Na poleni sana familia, poleni watu wote ma kũũ kwitũ, asanteni. Asante. Nakwa nĩneena kwa ũkuvĩ. Mwĩai nĩ mũseo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Engineer Nzambia, mũyũmbe wa Kĩlome. Ninyie nĩvakanĩte na my sister vaa, vandũ vetawa Kalamba na Viũ Langũ. Nĩneena o kwa ũkuvĩ. Nĩasya Manzo, tũkie ũnengane pole kũu mũsyĩ. Nĩũngamaa na andũ nesa. Nĩnatiĩtwe nĩ my father the last year. Na atongoi nĩtũũngamaa ĩmwe. Na Manzo nĩwookie ũnthikĩĩsya mzee. Ithyĩ nĩ na Manzo twĩ ana ma mũthembi o na seneta. Ĩthe yakwa ndanaĩ pastor, na no tũeetwe nesa we ndũkavavũĩe ngũĩ. Manikei, twĩtanaa Manikei Kĩtonga. Nĩasya, Manzo nũnasetie a very good example ya kwonany'a kana no ume vandũ vathũku mũno vomũ vyũ na through kĩsomo ũitoboa na mbee. Na nũndũ ndienda ũneena maũndũ maingĩ, ngavana, with your team, tĩkwatanei tĩthũkũme, tĩtwae Makueni yitũ mbeange mũno. Na nenda ũkũlya ayũmbe ala me vaa, tĩi tĩkaneene na maprincipal maeke ũkũa syana. Mambe kwĩkana syana syĩkalange sukulu, ndĩũmamanthĩa mbesa. Tũendee na ũsukuma mbesa na bursary nĩsyĩkuma anytime. Kwoou wetha wĩ o vaa na wĩ principal na wĩ mwalimũ, Tafadhali, ambai ũmĩangĩsye syana syĩkale sukulu na kwĩna nzaa. Ngavana, lĩu ũla ũkwatĩkana vatonyeka andũ nũndũ no nĩsĩ meona thĩna wa lĩu. Wamba kũtheew'a masukulu, syana syambe kwĩtha ivũnie sawasawa. Budget ya 2022, 2023, nĩtwatengie 2 billion sya ũnenge masukulu monthe ma primary lĩu. Na Makueni yonthe, all the schools have been captured. Nĩnethaa katika kamiti ĩsu ya education. Kũu nenyu ayũmbe twathi vaa tũkatĩanĩsye supplementary mbesa ithi masukulunĩ, syana sinewe lĩu, na wĩthĩa nĩtwasonga na mbee. Ngai namwathime, asanteni sana. Na nĩ ũthũku kũlea kũneena ĩũlũ wa mheshimiwa. Nĩmũnatweteie mheshimiwa vaaya mbunge. Ayũmbe ala me vaaya ma aka nĩ 29. Na Makueni nĩtũnavunzisye rekodi, twaete meana ata? Ngai namwathime, asanteni sana. Fanyia watu kazi. Thank you. Asante, enda ũmwĩa kana mũnatũnengie mheshimiwa mũseo, na ĩvinda yu yũkie nĩmwonisye mbunge nakũnĩte maũndũ maingĩ. Senator Kitui, asante kwa kututetea. Na ĩndĩ twĩtheea metho makwa nĩ mamwonie Mũtangĩĩi Yesũ aitwatha nzĩa yake atũtwae kũla ũĩ. Tene naisye aĩ mũthatu, yu nĩnĩsĩ nĩwatei w'o wake nĩvo ũĩ. Asante, nĩasya tũnoie kwa ngavana witũ, pastor witũ, mapastors maitũ, na andũ ma kĩsio kĩ, nakwa nĩendaete o ngethi syakwa sya ũkiakisyo vala ve mwenzetu, Senator Maanzo, na familia yoo, na andũ ma kĩsio kĩ kya Kanthuni Kathonzweni ya nthĩ. Nĩasya na andũ maitũ ma constituency yetu, yitũ. Ĩw'ai mwĩ encouraged na andũ onthe, na kĩla mwĩkie nĩ kĩseo. Na nyie nĩneesĩ mama, actually, ambĩie ngũne kula na naũne kula ndũlea ũvĩta. That was the last time twaneenie. Na andũĩa sota we, no nĩnyw'ĩte sota yake. Kwoou nĩendaa asya mama athũmũe na mũuo, mũvaka ĩla tũkonana ĩngĩ kwendanĩ kwa Asa. O na kau teew'ai ndatĩka ĩ nini. Ĩ kĩndũ no kyatũsaanĩsya, pastor. Na nengĩ nĩtĩsa ũkũkũlya, neew'a maũndũ asya, nĩtakwata theological disorientation. No twĩsa ũkũconsult. Ĩndĩ kya mũthya nĩenda ĩ andũ ma Makueni, o kyama Honorable Nzambia waneena. Kwa w'o syana mbingĩ syĩ na thĩna sukulu. Na kwa w'o tũimũtavya ũla w'o, mbasarĩ ndĩũka mĩtũkĩ. Nĩwĩsĩ no ũseo neena ũla w'o. Mbasarĩ ndĩũka mĩtũkĩ, nũndũ nĩmwĩsĩ CDF ĩnaĩ mbũngamye, na no ĩndĩ ayũmbe aa maendie o jump start. Kwoou vatonyeka nĩtũũkũlya asyai, ma head teachers momĩĩsye, na mũno mũno kĩlasi kĩla kĩĩka mũtiani. Tafadhali, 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 alimũ, principal, na atongoi, mũikatũkũĩe syana. Nũndũ mbasarĩ no ĩkũka January na tũtetheanĩsye. Tiw'o? Kya kelĩ, kwĩ nzaa. Already ward ĩĩ yitũ, na neew'a mũyo nũndũ mũtuleva, nĩasya tũneethĩiwe na incident ilĩ nthũku sya nzaa Mavĩndĩnĩ, na ĩngĩ vaya Nzakĩka. Tafadhali andũ ma kanisa na andũ ma wendo mũseo, tũmanthane makanisanĩ andũ ala me na nzaa extra, na tũyĩka ũndũ. Na ndũketĩkĩle mũndũ ew'e nzaa mũno. Nyie nĩkũnĩwe simũ nĩw'e vaĩ vathũka, no ngũnĩawa ngewa vaĩ vathũka. Tũiketĩkĩle mũndũ wa Makueni akw'e nĩ nzaa. Tiolanĩlei kala kanini twĩ nako. Otherwise, nĩ mũvea, nĩteew'a mũyo, na ngewa ila ingĩ nĩtũũneena twoka vaa nũndũ yĩvinda ti ĩseo. Asante sana. Vai mũndũ ũtambĩsĩ. Ya mũthya mũinangũnĩie kula sya vuyo, na mũyo ti ũw'o nĩ naw'o. Kwoou ndineewie mũyo, natw'ĩka mũyũmbe wa mbee mũndũ mũka kwosa kĩvĩla kya Makueni constituency after almost 50 years. Ndiĩw'a mũyo na ti asante. Thank you, thank you, Mheshimiwa Susan. Kamũnengei ĩkovi ya mũyũmbe wakwa. Hey. Na ĩ o vaa we ala matambĩsĩ na ĩ o vaa o ta mũyũmbe o vaa Elia. Na Elia ĩno. Na ĩ jimboni o yĩ, o matukũ mavĩtie. Na Yeova ti mũseo, pastor, no, nũndũ nĩneetĩkĩle Yesũ, nĩ o ta w'o ngũkenge nyũ, kana ti ũw'o ĩndĩ? Nĩasya, yu tũkĩte up to the top. Ve groups mbingĩ, the NAT representation is here. Nĩnaneenaa chairman wa the disabled, e o vaa, na other many leaders. Na yu vala twavika, nĩasya nĩna acknowledge kana mwĩ vaa. Yu mũthenya ũngĩ ĩndĩ yu ngamwĩta eka wa mũthemba o ũngĩ, ndiemaĩtwe o vandũ ta MC. Nĩendaa kwĩta Senator. Nĩndaita Senator Manzo nĩ kana ete my brother-in-law, Senator Wambua. Senator Wambua nĩ wa kũya nzĩnĩ na nĩ kwitũ. So, Senator Manzo, welcome, and then you follow the rest of the protocol, possibly invite the governor and the deputy governor. Thank you. Mbaitũ mwĩaseo ĩngĩ. Eka nĩ ta Senator Wambua, ũla nũtũtetheeisye mũno kĩndũnĩ kĩĩ, na nĩwĩsĩ nĩ mũtangoi. Mheshimiwa Charles Kilonzo na mũka wake nĩmo matũũngamĩte harusi. Ndatĩka ĩmwe tafadhali. Na me close mũno na mama. Ndatĩka ĩmwe, Mheshimiwa Charles Kilonzo, na ndi prepare. Pe andũ amwe ndĩthwaa namo Mũtongoi Television. Mũtongoi Television ndiasya mwĩ va. Timu ũsu wa Mũtongoi, ũkai tũkũne visa, Mũtongoi Television. Kũla twendaa kĩkũngũ kya siasa. Nĩnĩsĩ Erastus e vava na timu. Haya. Mwenda twambe kũna visa, okay. Mũtongoi tafadhali. Na journalist yonthe, nũndũ journalist tũthũkũmaa ĩmwe, tafadhali. Na timu ũsu wa Mũtongoi. Nĩnoona Fred Mbatha, nĩmwĩw'aa ve Fred Mbatha? Asante. Erastus, nĩkwatĩ Erastus bado wĩ vaa. Na Mũtongoi Television manenganĩte kĩsese kĩĩ live. Ũmũnthĩ ũndũ twatinda vaa, ĩendee televisioninĩ ya Mũtongoi, nũndũ wa Mũtongoi Television. Ona university students, karibuni sana. Nĩmwĩsĩ nĩtũsapotianaa mũno na mayouth na kũma model, na kenda meke nesa. Ekai tũkũne visa ndatĩka ĩmwe na Mũtongoi Television. Timu ĩĩ nĩyo ya Mũtongoi. Nĩmũsyaĩĩasya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩyo yĩ. Ita timu yako. And then wĩsĩ journalist, ũka. Fred Mbatha nĩweteele va. Aya. Ũũ nĩmũmwĩsĩ? Ena wata. Aya, Erastus Makethi. Atheu ma Ngai mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ. Kwa masyĩtwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩthĩawa Mũtongoi TV na kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Na mũno mũno, Mheshimiwa Daniel Kĩtonga wa Maanzo nĩ mũnyanyawa. Nĩtũkomanaa vo mũno, mavinda maingĩ ĩkũmbĩnĩ ya siasa na atongoi angĩ twĩneenea maũndũ meũkonia ũteti. Na yu tũkie vaa kũnengane ngethi sya ũkiakisyo. Kwoou, Mheshimiwa Maanzo na family ya Maanzo, ĩw'ai mwĩakiakisye mũno, ngethi syakwa nye mwene na ngethi sya kuma Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Na kwa oyu twĩ live nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, kyathĩ kĩkĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla kamembenĩ kaku ka mavisa ka Mũtongoi TV. Kwoou, andũ ma Makueni na ala onthe mũvikie vaa, twĩ vata nenyu mũno, na ĩndĩ nĩenda kwamba kwĩta mũndũ twĩthaa nake kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, Fred Mbatha, Bwana FM, no ũkoka vano ũkakethany'a, na ĩndĩ andũ ma Makueni twĩ vata nenyu, kavindanĩ kano, mwĩna kĩo, tũũngamĩte nenyu mũno, na ĩndĩ nĩ pole sana Mheshimiwa Maanzo na mbaa Maanzo yonthe. Tweteelete mwanake ũsu woona wĩkĩe mĩwani, nĩenda tũtambũe ĩsyĩtwa kwa na kĩsese tafadhali, nĩ kenda mũmanye andũ ala mamũeteaa maũvoo, na andũ aa monthe manokaa vaa makaw'ĩwa lĩu nĩ inyia yakwa. Nĩmendaa mesĩ matithũkũma kũũ. Weew'a nzaa no ũke vaa no ũkaya kĩndũ. O ĩsyĩtwa na kĩsese tafadhali. Atheu ma Ngai mwĩ aseo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga, nĩ ripota wa Mũtongoi TV, base Makueni Wote. Mwĩ aseo, nĩtawa Geoffrey Mũsyoki wa Mũtũa, mwĩsũkũe wa Kiss. Mwah. Hello, nĩ Mwatũ FM, ngoyo ya maũtanu. Mwĩ aseo, nĩ ripota ya NFM kuma Ekanga ka Makueni County, Stanley Kĩwĩa. Bwana Yesu asifiwe. Nakwa nĩtawa Nicholas Mbai kuma Kĩlongo, TV 47, Machakos, nĩnaumie Makueni. Ngĩripotia wasya wa Mwatũ FM kuma Ekanga, nĩtawa Peter Ndambuki wa Nyamai. Mwĩai nĩ mũseo. Nakwa nĩtawa Harrison Mosoo Mwendo, formerly NFM, Mang'elete FM, and nowadays a freelancer. Nĩ livoti ya nzeve ya maũvoo kuma Yekanga, ĩla yĩ Makueni County, ĩsyĩtwa yakwa nĩ Robert Mũuo Mũtuku. Mwĩ aseo, ngĩripoti ya kĩtina kya Wĩkwatyo FM, Makueni County, nĩ Franklin Mũlande. Mwĩ aseo, ngĩripoti ya ngũlĩ ya Syokimau kuma Yekanga, nĩ Morris Mwongela wa Mativo. Mwĩ aseo, ngĩvingũa mveleki wa maũvoo wa Sang'u FM, nĩtawa Jacob Kyalo. Mwĩ aseo, nĩtawa Darren Mwĩthya, Look Up TV Makueni. Mwĩ aseo, nĩtawa Mũtinda Chosia, KBC TV, ĩla wa baba na mama. Nĩnamũkethya ndyasya mwĩ aseo, nĩtawa Jackson Mwanzĩa, Mumo TV. Ndi ripoti ya Mũsyĩ FM kuma kauntinĩ ya Makueni nĩ Michael Mũtinda. Atheu ma Ngai ndyasya mwĩ aseo. Ĩĩ, kwa mũsyĩ wa Manzo nĩ pole mũno. Nyie kwa masyĩtwa nĩtawa Soa Mbuva, nĩ ripoti ya Athiani FM kũu Makueni County. Asante. Kĩla mũndũ nĩneew'a aweta kana nĩ mũseo. Mbee nĩ pole mũno, Mheshimiwa. Ala meũwetwa maĩsaa isyo mũno sya nthooko nĩ ũmwe. Nĩnũkĩte kaingĩ nũndũ nĩ ripota myaka mingĩ. Ninyie ĩkithathi ya maripota vonthe ala me vaa. Ninyie nĩtawa Simon Wanthusi. Nĩthwaa na radio ĩtawa Thome. Thank you. Mwĩ aseo. Nakwa nĩtawa Stella Mũnene kuma Radio Mang'elete. Mwĩ aseo, pole kwa mheshimiwa, nĩtawa Komu, K Media. Mwĩ aseo, nakwa nĩtawa Kelvin Wasilu, nĩthaa NTV reporter Makueni County. Mbaitha ma Satani mwĩ aseo. Nĩtawa Daniel Kituku wa Mũtinda, ngĩripotĩa kyeni kya Tawa Mbaitũ kuma kaunti ya Makueni. Thank you. Ũngĩ watiala. Aya, Bahati na kwa makethia na isi kana imesi wasio. Mwĩ nĩ mũseo na mavinda onthe. Kwa masyĩtwa nĩtawa Moses Kilonzo, na ninyie chairman kana mwene kĩvĩla wa andũ ala mena ũnyivu wa mamutha ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Mbĩtĩkĩlyei kwa ndatĩka ilĩ nĩwete o kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ kya mbee nĩ kwa Senator Manzo na family nĩ pole kwa kĩĩ kyumĩlile. Na yu andũ ma Makueni nĩenda ũmũtavya kĩndũ kĩmwe. Mwĩ na mũtongoi vaa ve Manzo. Kũũ Makueni mwĩ na andũ alemavu. Mwĩ na andũ me na ũnyivu wa mamutha. Manzo nĩwe senator e weka Kenya waendie kũkũlya nũũ ũla chairman wa alemavu nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba. Atavw'a ninyie na amantha, ooka ambĩa nũkwenda tũthũkũme vamwe nĩ kenda alemavu ma Makueni matetheke. Kwoou tafadhali andũ ma Makueni, nĩmũkũlya kwa ndaĩa, Manzo mũmũkwatĩĩe kuma yu na kũthi na mbee. Nũndũ wesa ona mũtongoi ũtesa kwĩsilya kuhusu andũ alemavu, o naku we ũte mũlemavu ndakwĩsilĩlya. Athimwai mũno. Hai va Dennis. Dennis Kilonzo, ĩla kĩmwana kĩnini ũka. Semba, semba, semba. Kĩmwana kĩĩ nĩmũkĩsĩ? Kĩmwana kĩĩ kĩ myaka 21. Na kĩmwana kĩĩ nakomanie nakyo Kathonzweni Secondary. Eka kuma form 1 nginya form 4. No nĩwona star ya ũtwĩtĩsya kula, nĩ na mũtula kwa matavye. Na ũyo nĩ ana ũũ ana. Ũũ nĩtũtwaĩte sukulu asome mathaũ, na nĩmũtwaĩte kũla kwĩ Lupita Nyong'o kũya America, na kenda wĩthĩa nĩwatw'ĩka actor mũseo wa vaa Ũkamba kwa makethyo kwoo nĩ Kĩbwezi. Mwĩ nĩ mũseo. Mavinda onthe. Na mavinda onthe. Twĩ ngũsĩ. Mheshimiwa Mutula Kamba Otina. Kĩndũ kya mbee nĩ pole nene kwa mũsyĩ ũũ wa Daniel Kitonga wa Manzo na manyanya mheshimiwa. Yĩoneka kyeni. Namatavisye namea, mbemba yooma ĩyonaw'a kyeni, na ivĩla ii syoo nĩsyavĩtie iyoneka kyeni, na mainosie kwakya tene. Tinosie kwakya tene. Na yu Mheshimiwa nũnanipromisiie kũndwaa kũya America. Ti ũndũ ũseo? Ti ũndũ ũseo? Na yu andũ new'a maikũlany'a-ĩ, akana kaa nĩ keva kaa? Nyie nĩ na kĩvandĩ, kana mwenda nĩmwony'e? Eteela ngũmwony'a. Nĩ na kĩvandĩ, nĩ na myaka 21. Nĩsĩ andũ mayasya nĩkana nĩkĩ? Mesisye makona kawatũ ke ka kana, ka mũvuluto, ka sati, ka ũthyũ, lakini kyu kimataa kuma vaa kũtheu nĩ mũndũ mũima. Akaitwĩte Fred Baba. Aya, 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 asante. Asante sana. Asante sana. Mwanake ũsu nĩwatũtanĩthya mũno, na Ngai amũathime. Aeveso 4, Aeveso 4, kwa twĩthukĩanĩsye vanini. Aeveso 4, Aeveso siana ata? Aĩtwĩa we Ngai oombie kĩla mũndũ na amũnenga kĩnengo kĩla kyaũ. O nake mwanake ũsu mũnini na kĩnengo kĩla kyaũ. Ninyie wenyu FM, ũla mũtaalamu wa ũtongoi na ũteti, ũkũtavasya kana ũnĩ kwĩ mbua kana sua ya ũteti. Na kwa mbotina, mwana mũle nĩ mũvea nũndũ nĩtwĩthwaa naku ĩkũmbĩnĩ. Nĩ vaa nũndũ mũnyanya wa maanzo, ĩkũmbĩ mũnango, nĩnĩsĩkĩwe mũno, nĩ na maanzo mũno. Na ĩla ũnambĩie nũtiiwe nĩ inya, nyie kyakwa no syĩndũ itatũ. Kĩndũ kya mbee nĩnũkie, nũndũ ndeto ya Ngai, Yakovo 1:27 yĩmbĩa kana ũthaithi wa w'o nĩ kũthi kũla kwĩ ala mekũĩa, na nĩkyo kĩtumie tũka vaa kwa maanzo mũnyanyawa. Na kya kelĩ, ngĩmũtavya ndeto ĩla Paulo waandĩkie ĩkanisa ya Avilivi, kĩlungu kya 4 mũsoa wa 7, kana mũsyĩ wa maanzo Ngai akamũnenge mũuo. Na kya mwĩso, nũndũ nĩnĩsĩ mwĩ na ũito mũno nũndũ wotiwa nĩ inya wenyu, ngĩmũtwaa Ĩsaĩa 51, mũsoa wa 12. Ngai aĩtye, nyie, o nyie Ngai, ninyie ndonya kũmũkiakisya. Kwoou ĩkwatye Ngai, na Ngai ĩmũnenga mũuo. Athimwai mũno. Na Reverend waitũ Masaka, Ngai akũathime nũndũ ũkwatĩĩa kyathĩ nesa. Asante sana. Aya, aya, nũndũ wa alimũ yu tũkĩta ũmina tũkĩle vaa pe Senator Wambua, nĩkyo neta journalist vaa. Senator Wambua nĩ journalist, mũandĩki wa maũvoo mũnene mũno, na aũme aa angĩ nĩngwenda mwĩkĩe vitii ta Senator Wambua, mũthenya ũmwe mwĩvika vau wavikie, nĩkyo namwĩta. Ekai nĩte nũndũ wa kĩsomo, na inya wakwa ĩ mwalimũ, chairman wa KNUT, awete kĩndũ kĩmwe wĩtawa kĩfaro. Waĩw'a kĩfaro? Nĩkyo kĩĩ. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Nendaa kwasya kana nosea naĩ kwa niaba ya alimũ. Masyĩtwa makwa nĩtwa Christopher Kĩtũa, numĩte Kibwezi, chairman wa Kibwezi branch, chairman wa Makueni County KNUT. Eka nosea naĩ kĩndũ kya mbee nakye nĩ pole kwa mũsyĩ wa Manzo na andũ ma ũkonyo woo na kanisa SDA. Nendaa kwasyo, Honorable Governor Mutula, wĩ na Senator Manzo, nenda ũmũtũngĩa mũvea mũno, nũndũ nĩmwĩsĩ kana Kibwezi branch nĩ ĩmwe yaũmĩte mũno nũndũ wa CBC, na nĩwaendie Senate waneene ũvoo wa CBC na Manzo. Ĩla twatwaiwe kotinĩ, nĩwookie kotinĩ na asila ĩkoani yitũ mana. Tũvingĩwe andũ kenda ma branch ya Kibwezi. Kũu Manzo, nĩũtũngĩa mũvea mũno, na alimũ ithyonthe twĩ behind you, nũndũ wa wĩa ũla wĩkĩte nesa nthĩnĩ wa Senate na atongoi ala angĩ. Anene nĩmwaneena, ma MPs mwaneena ũvoo wa ma principals na teachers. Kĩu nĩtũkwĩka, nũndũ syana isyaĩle kwĩkala sukulu, ikasoma, na itwĩka mũtiani nesa. Kya kelĩ, nenda ũtũngĩa mbunge mũvea wĩ mwanya, nũndũ ĩla mũnaendie mbungenĩ, nyie as we talk now, I'm delocalized to Machakos. Nzomethasya Yatta. Na nĩ kwitũ nĩ Kibwezi. Nĩmũneekie nesa kũmina nyamũ ĩsu ĩtwa delocalization. Nĩ kĩndũ kĩthũku mũno. Kĩla kĩngĩ nĩtũkũlya mbunge, mwendee na ũsukuma mũswada wa CDF, nĩ kana wĩse nthwa nĩtweka ata, nĩ syana syakwata mbesa. Kya mwiso, na mũno ĩkwĩtwa CBC, iyo twĩ na task force na governor, we want to appreciate you a lot because you talk so well and we want some amendments to be done in the CBC so that wĩthwa asyai maũthĩna, maitũmĩa mbesa mbingĩ kwa that thing, na alimũ tũitrainiwa, na ĩndĩ syana ila sya standard 6, and we want to put this one very clearly, syĩ i remain nthĩnĩ wa primary, nũndũ nĩ nini, na kũu kwĩna syĩndũ mbingĩ, na ikathi secondary. Ngai amwathime na tĩmwĩka nesa. Mom, rest in peace. Asante, na kĩoto Principal Ngali, mũwĩw'a? Asanteni Principal Ngali na chairman. Ekai nĩkũlye Mheshimiwa Charles Kilonzo, ĩndĩ tũtaneta senator. Mheshimiwa Charles Kilonzo ena mũka wake nĩmo matũngamĩte alusi, na nĩwe wambonisye siasa. Thank you, thank you. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Amen. Najua mmechoka. So I'll be very brief. Nĩasya nĩnũkĩte vaa nĩ o naku ngokona your mom. Myaka ya tene ũtanambũlika siasa. Also your mom, ndinew'a mwĩneena kana she was also involved in maũndũ ma agriculture. Nũndũ ngũlikana atongoetye kĩkundi kya aĩmi makoka all the way ata kwona miradi ya irrigation in very dry areas. I know you loved your mom very much. Na nĩnĩsĩ Kĩkamba, ala mwĩsĩ Kĩkamba, twasyaa nyinya wa mũndũ aanene na Ngai wa kyaũ? Wa kelĩ. Kwa hivyo, kwa mbaa mũsyĩ wa Manzo, nenda mwose vinya na mwĩtĩkĩle maũndũ, nũndũ ĩvinda nĩĩvikaa and you let go. Ekai nyenyu athũmũe. Vala vangĩ nyie nongamĩe Manzo, nĩ na my wife. My wife asomaa na mũka Manzo. Ninyie ĩthe wake wa kanisa. Na nĩmũtũngĩe mũvea mũno andũ ma Makueni. Nũndũ ĩla Manzo ambie nũkwenda kũlika siasa, na ambie ũtelema mũno nũndũ I was wondering, this is a good lawyer, very good lawyer for that matter. And thank you a lot. Nũndũ nakwie ndũkaeke practice law and also practice law also for charity. So nenda nĩmũtũngĩe mũvea nũndũ wa three terms is not easy. I've been in parliament myself three terms. It's not easy. Nũndũ wa kwona atonya, nake nũtonya. Kwa hivyo asanteni sana kusupport family ĩno mũthenya ũno ũmũnthĩ, the entire family, na ĩndĩ Bwana wabariki. And as I finish, members of parliament, please don't lose the war on CDF. The national government has a lot of money. Na mwona mwa lose CDF, let me tell you, things are going to be very bad. We want you to fight for CDF. We also want you to fight for more resources to go to the county. Nũndũ I'm saying so now, I'm a civilian out here. Kwĩ nzaa ĩtaoneka. Yũa ĩthũku mũno. So fight for more. When I saw Bwana Mule winenea about putting CDF in the constitution, I said that was a brilliant idea. Ũkiti and go ahead. We the people out here are supporting you. Asanteni sana na Bwana wabariki. Thank you. Asante. Thank you. Na ĩndĩ ya mwiso vyũ, on behalf of Athembi, Father Munguti, tafadhali. Father Munguti. Father Munguti, ti wa kũũ kwitũ. Tũewa nake papa. Ĩvinda ĩmwe nĩwesĩile kũũ. Aendete kanisa. Noka na Father Mũnywaia. Ũwetawa Father Mũnywa Milk. Kwa Senator waitũ Daniel Kitonga Manzo, Gavana waitũ Mutula Junior Kilonzo, MPs, senators, all protocols observed. Nĩtawa Father Nicholas Mũnyw'ĩia wa Kĩoko, nzyaĩtwe Masinga, nthũkũmaa Mavĩndĩnĩ ta assistant father in charge. Mister, sorry, Senator Kitonga Manzo nĩ mũnyanyawa mũno vyũ. Navika kũũ 2014, noonie mheshimiwa very, very, very young na down to the earth. Na kuma mũthenya ũsu twatw'ĩka anyanyae. Na 2019 naĩ na kyathĩ mũsyĩ kwitũ, na Manzo nĩwoombanisye some MPs na anyanyae na mooka kwitũ, na neew'a nĩ mwĩanĩe mũno vyũ. Pole sana, Senator. Ngai nakũathime na aikũnenga vinya wa mwĩĩ na wa thayũ. Ũendee na ũthũkũma andũ ma Ngai, na ũithũkũma andũ ma Ngai ũte na kyendi. Na mũthenya ũmwe Ngai akaũnenga kĩvĩla kĩnenange mbee wa kyu wĩkalĩle. Thank you very much. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mavinda onthe. Twĩ ngũsĩ. Kwa ngavana waitũ, deputy governor, members of parliament, members ma senate, MCAs, na senator waitũ ũla nĩwe ũkwatĩte mbangĩ ĩno na mũsyĩ woo w'onthe, vamwe na pastors onthe ala me vaa na inyw'onthe. Eka nose mwanya ũũ nĩnengane pole syakwa mwene nũndũ wa kwa family ĩno ya Manzo nũndũ wa kũtiwa nĩ mwaitũ. Ĩla nooka mathikonĩ aa, it is 3 years since my mother left. It has reminded me about that day I lost my mother. I know it is not easy to lose a mother. Na ala me vaa onthe malusiie their mothers, I know you know it is not easy. It is one of the most difficult and trying moment to bury a mother. Ndikwasya kana fathers ti sawa, lakini mothers have a special place in the hearts of children. Na kwoou, aũme tĩyũmĩĩsya ũw'o, lakini inya wa mũndũ nĩ mũnene. Na kwoou nĩenda ũkwĩa Senator, I know, pole sana nũndũ wa kũtiwa vamwe na family yenyu, na Ngai amũnenge vinya. Nasoma nĩ na senator e o vau ĩtinanga, nake brother wake Mũtũa, ũla nĩwe their elder brother, ndĩsya ũla wĩkalaa South Africa, nĩwe waĩ vaa mbee. And these guys were bright. Aũme ayu, eka ũkya. Ĩ akili maĩyo. Eka ngũtavye, Ngai nĩ wa maajabu. Wĩthĩa avatĩte mũsyĩ mbesa na akaũnenga kyaũ? Akili. Ũkethĩa ũngĩ aũnengete mbesa na vai kĩndũ. We Ngai ailiu. Na yu tĩĩka ata? So these guys were very bright. Nĩlilikana Mũtũa e o vaa we. Your husband, is your husband, eh? Mũtũa. That guy was bright. Don't think it the way you look at him. That guy was bright. He was bright. And I know he is even now. And then this guy was also bright. He was behind me a bit. And he was very bright. Na twaĩ vau, lakini nũndũ wa ũkya ithyĩ ta ashĩa ũyu, kĩveti kĩĩ kyatũetee kalĩu kĩla kyaetae, nake mwaitũ aitũnenga kĩla atũnenga, tekalaa nguluvu ĩmwe ya ũya. Nĩsĩ ala mũeewe taoni mwĩsĩ kana kũu sukulu kwĩthĩawa nguluvu mwĩkalaa mĩtĩnĩ, ungu wa mĩtĩ. Kwoou taiaa lĩu kala kanininĩ, taakĩĩwe vu ka kũilĩĩla lĩu, na mwĩsa ũkosa, na mwosa mũyĩthĩa wĩ ndũti. Na ũyĩthĩa ndũti ilikile isyonĩ, na mũiya tĩyasya ndũti ĩitaa mũongo, tĩiya yĩilũ, tĩiya taĩ ma nguruvu ĩmwe. So those are the memories. And we never knew that we will go this far. Na nĩnookaa ũsyĩmĩla tũvii kũũ, na tesĩlaa o vaa ve kĩveti kĩĩ kĩitwĩkĩa kĩw'ũ, na tĩilika vaa tĩyĩinga ngũũe, iamba uma ngitĩ sitũ vaa ngũũe kĩĩmanĩ kĩĩ. And thank you very much, Mheshimiwa, nũndũ wa ĩyũmĩĩsya. Na Ngai nakwĩke nesa, na ikiakisya mũsyĩ wenyu, na ikwĩka nesa. Thank you very much. I was coming to tell you pole. Father Mũngũti, twaĩsaa ĩmwe nũndũ lĩu witũ nĩw'o wenthaa wĩ mũthũku. Kwoou aĩ metĩkĩla kũya naitũ. Twenda kũmina, tafadhali, nĩsĩ masaa nĩmaendie. Ka nĩ recognize Gatwiri, ve mwĩĩtu vaa weetwe nĩ inyia wakwa. Na akatwawa, asyai make nĩmeetiwe. Gatwiri, umeenda ama uko karibu? Ve mwĩĩtu weetwe nĩ inyia wakwa aitwa Gatwiri, karibu sana. Na kĩmwana kĩĩ Nick, simama Nick. Kĩmwana kĩu wende, naitũ nĩ na Catherine tũkĩeete, na kĩendete New York University kũsomea kũu. Na kenda wĩthe nĩtakĩtetheesya kwoo nĩ kĩlome, na nĩkĩkaa nesa mũno. Eka nĩtose mwanya ũũ nĩte Senator Wambua. Okay, ĩndĩ angwatĩlĩle vau vangĩ ta brother wakwa. Tyo mwonaa ũndũ Senator Wambua, Mũtula na Manzo menthwaa makwete mbaĩ ĩno ya Mũkamba. Tyo mũmona, kwaka wĩyĩw'e kuma kwoo mũndũ mwene. Nĩtũseng'a yĩla tatatwa, kĩla ĩvinda, myonthe yonthe. Ĩla kwĩ Mekalanasya mate kũthĩny'a eki ma naĩ. Asa we mwene nũkamanya. Asa we mwene nũkamanya. Thangaai ana-a-asa mwĩthwe kyeninĩ. Nũndũ nĩtũkamanya maũndũ onthe. Ndaĩanĩ syonthe sya Klĩsto, kĩwĩoo kĩseo. Andũ maitũ, nenda ũmũkethya na wĩkwatyo mwĩ aseo. Twĩ aseo. Ataĩwe Yesũ. Amen. Ataĩwe Mwana wa Ngai. Amen. Ĩĩ, kwa family ya my brother, my colleague, my friend. Mũkamba aisye atĩĩ, weteele ndakusaa, na savalĩ ya vaasa yambĩaa na ĩtambya yĩmwe. Akamba, twĩ na kĩsese kĩũkũvikĩĩa vonthe vala ũĩ. Nĩtwĩyũmbanĩtye kũnengeleelya maũvoo mavĩvĩthye, ma w'o, mate na nzika, mate ma kwekeea ngalĩko ĩmwe, na mathiane nesa nĩ aandĩki na asomi ma maũvoo me na ũtũĩka. Nĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanĩe na tiambĩe ũthũkũma. Wĩse nĩwĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Ĩvinda ya mbee, mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Moi Mafwelucha nĩ mwanafunzi wakwa. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo kĩlungunĩ ya kura, nĩtw'ĩke gavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo, kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkyango nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya misitalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Saa ingĩ nĩwĩkalaa nthĩ ũkekũlya ĩ, ĩndĩ andũ makenganĩaa kyaũ? Nenge mbesa nĩ ikundinĩ. Yu nyaga switi nyie nakwĩa ona ngakundumania ona ngathingitha ngũ ata ndiuma mbesa ata? Ndina mbesa. Na wenda nĩke ata? Ĩ? Maunĩkaa na kyaũ? Ũvũngũ wĩ maisha makuvĩ. Twesa ĩthĩa njamaa ũmwe ũkwenda ĩyita. Tĩmũkũna kaũ mũthũku mũno. Nũndũ nĩ lasima ũlilikane kĩla kĩndũ na wolwa nũu nĩwekanga na a maku. Kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. We woona waya ĩkũyũ, ndũkambĩle ũnyw'a kĩw'ũ. Nũndũ? Ũtukũ ndwambĩaa wĩw'e ĩvu yĩyamba ungũrũ ungũrũ. Waya makũyũ na wanyw'a kĩw'ũ, mai ũthaũkĩa ĩvu. Nyie nĩtawa Kasena, nĩ mũthũkũmi wa kaunti. Kũya kwa education nĩkw'o nĩthũkũmaa. Na syana sya mũthemba ũũ titetheeasya kũinenge bursaries. Ũkana kaa kenda andĩkĩwe cheki. Oyu. O mĩtũkĩ kasyoke kaende sukulu karipoti na syana ila ingĩ. Naathimĩthya anake aa me vaa. Nĩenda ũmavetanganie na veva wa mũkũka vyũ. Twĩloele kĩlungu kya Kasee, kamũndũ ke vata na maisha ma mĩtũlyo na ũvũngũ. Kethuke, mauta ma ng'ombe, yes, ũsũũ wekie, ivo vau, na ũkĩ wa nzũkĩ. Yeah. Wĩna mbesa, you eat what you want. No vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Meme na syĩndũ syoyu sya nzeve. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũkamba aisye atĩĩ, weteele ndakusaa, na savalĩ ya vaasa yambĩaa na ĩtambya yĩmwe. Akamba, twĩ na kĩsese kĩũkũvikĩĩa vonthe vala ũĩ. Nĩtwĩyũmbanĩtye kũnengeleelya maũvoo mavĩvĩthye, ma w'o, mate na nzika, mate ma kwekeea ngalĩko ĩmwe, na mathiane nesa nĩ aandĩki na asomi ma maũvoo me na ũtũĩka. Nĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩsyawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Kethĩwa Kalonzo wa Musyoka nĩwona anengetwe ticket ya Azimio, oyu twĩtha tũkũea ngewa ingĩ. Lakini ũkyu kĩna happen, na kwendanĩ kwa Ngai, twĩ ovo 2027 August. Ĩndĩ tu tũneyũmbany'a kũkomana na Kalonzo wa Musyoka ĩleveni. Nyie nĩnaendie na my party leader kũndũ kwetwa Tharaka Nithi. Na twĩ kũu, vandũ vetawa Kathũana, ananeena asya, Ruto nũnamũsomethisye ĩsomo ĩseo. Ĩla Ruto atw'ĩkie deputy president, ambĩĩie siasa immediately sya kũtw'ĩka mũsumbĩ from 2013. Ithyĩ ta kyama kya Wiper, twĩ clear kana Ngai atũnengete ũima wa mwĩĩ na akanenga mũtongoi witũ thayũ na ũima wa mwĩĩ na akamũsũvĩa. 2027, Kalonzo wa Musyoka akeetya kĩvĩla kya ũsumbĩ wa Kenya, na ndakethe akwĩtya kĩvĩla ibahatisha, akethe akwĩtya kĩvĩla ose kĩvĩla kya ũsumbĩ wa Kenya. We nĩwĩsĩ ngunga sya kĩsũla ila syĩ syĩmanĩ sya Kyũlũ? Ngunga ii syaseũvĩkie ĩtina wa kũlivũka kwa syĩma isu, kana kĩla twĩtaa volcanic eruption. Ngunga ii nitumĩte syĩma sya Kyũlũ simanyĩka nthĩ yonthe na atalii aingĩ kũtembea vo. Kũlika ngunganĩ isu kũikumĩla mũthya kwaĩle kũkua masaa 3 kana 4. Nũndũ ngunga ii syĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, nĩ waĩlu kũlika vo wĩ na mũndũ kuma mũvĩanĩ wa silikalĩ ũla ũsũvĩaa nyamũ isu. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people,